pas-pas macam sintang yang hari. Baik kita sembau ha fafiwakia. Dia ko kata ni na lato paya ha fafihi. Gai ke lawa ke motohi ai ko fa na utama ni fu maka ka fele uka. Kapau na fo be tau ta me ata to mo tu sares. Fa fo fa pe. Iko tau ka to ka fa mo tu pe. Sares ko mo le ko mau pe pe ta ka fo no mama leva e ka ule ka ia. Na langi ko na mo. To bring little problems inside. Okay, first I would like to welcome Sepa Fifita and Yes Fifita. Please make your way inside. Yes. We call on the Matea Matapa and to go in the Yafu. Ogana mas masiba e bagi fanau. Next in is Usaya Fifita and Daniela Bunga. Next in is Signore Bunga and Laufri Toma Fotofiri. Next in is Kalaraine and Kurimaya Undea. Yep. Yep. And the young Swago, Emily Uleindea. Okay, next thing we bring in the older ones. Sencia Tawatarima. Let's get back to nine. Hapano. Next thing we call on Solomon Tawatarima and Linda Laku. Come on, folks, let's make some noise! Next thing we call on Amanda Nahe, Sione Pino di Finale. Please, ladies and gentlemen.
on Mele Kalabani and Tevita Hasia. Let's make some noise, folks. Let's try. Let's keep this going. Next thing we call them, Messi Fakatele and Swene Pinatariaki. Yes. Now we welcome Linani Mainuku and Paula Funaki. Next we call on Amelia Fifita and Viliani Tuipulotu. Next we call on Odolose Tanifa and Lehopa Tuitahi. Malah Lehopa Maiko ini kasih skakala pamungkut bola. Next we call on Meletayone and Sales Ipasi. Let's give it up. Next thing we call on Dunia Tuinubafe and Gabriel Rivera Jr. Magkata kita kaya tahu ya. Wait on. Okay, folks. Now we call on Adelaide Taukeaho and Swene Kawaramula. Ladies and gentlemen, we're almost at the conclusion of the line. And now we're about to welcome the maid of honor and also the best man. Please make them welcome Mantufanga Kefu and Perito Kailahi. To the maid of honor and the best man.
Ngore atu ki matanga. Naya ibe ke palang langit pe mo matua ai mo me amari. La kau tu mahalo ko ma purei te ko foi purei na te ke sali o te peito. Kau to tomu pe phare me lau e puna ke tau heke pe he ngalu. Purei. O te ke mai a peito ha ko fua ka ha ke te ka peito. Na to siwa lo re ni ka pa ko atunga de family e tau pe o me hen ko te ka bisi sali o te. Whanga maari e koni, whanga maari e o mātua. Ke nā whanonga mai ki lau toka e toki hawe o mea maari. Ukata ki o maha maspasi pa mai o mātua. Ka maa whae e tahine maari. Kato e kore ki mātanga e mo katai whaki moere o mea haki o luma. Ladies and gentlemen, family and friends, boys and girls, guests of honor, now is the time that we have been waiting for. The moment has arrived. It is my pleasure and privilege to welcome you and introduce you. Ladies and gentlemen, please make them welcome the newlywed couple, Mr. and Mrs. Tau Ataina. Let's give it up. Okanaka Mama Spasi, Kamada Barbara Hall. Mr. Barbara. Vai mari kuesi ama me amari sare. Ama ave fasi ko vale vale.
table. On my right, and the group line will make their way to the far left table, please. Where's Gifted? There, she's there. Está lo que es. Vem, vamos lá, Orion. Ihe tawa mahao kone whai, o tawa venga maani ai e hoa whakaoa koe. O te whatapu ka te whita whawhiri, leo weke ni heni tam whanawa hoka iki. Whatapu heni kia mori boa, ka muha whatapu. O te whatapu ki e whaiwhekau, pūre o e wāhenga. Mata whanua whatawhiri, ka o maa ha whaiwhekau muha tawa iki. O te whakatapu heni ki he ongo whahu. O i tangata pia mo i whewhine maari o i ahon. Whakatapu heni ki si kainga me he mounga talau. Pehe ka si kainga me whunga whanua mo i taulanga nā whanua. Ka waa si kainga me halafta whehi pia me halavuna. Pehe a whakatapu. Kainga ko nau si whanonga mai, pia me he taulanga whare mei. Al sia ko tolo ke, whunga kana pia me honga te te wha. E isa hei kai ngalo e whungani a kia e whumaka ko where unga. Tuke awa te whatapu ki he sola pia mo e vulangi kotoa, o puta ua lolo i he pangai koen. I he amanaki ke kamata i tau kātoanga whia, i he maalari aha koeni. Whakatapa ke he heni. Ki he tangata pia mo e whewhine, se nisi ka maaloreini. Tōnga i he whiri kona whai, o whakatahai mo i makitau tolu, i he haua koeni. Isa koe whiri, ka koe ahoni ko hoko ia koe fuakawa, pia mo i kovina anite. Ka koe haua whakaloani ka te kitau tolu kainga, i he whakatahataha mo ui. Ua whai, e he ongo tamai kini, ke tau ina asiai, i he haua whakaloa koeni. Tapu, ki ngahi hako toa te o whakatapua. Kaya tā mua e pangai ke kamata e tau prokalama, maalari o e ahoni. To our non-Tongan speakers, it is my pleasure
on behalf of both families, to welcome you all. As we come to celebrate and to witness the choice that has been made by James and Lorraine. It was a choice, but now it has become a covenant unto God. And it is a great pleasure to welcome you all. We will now proceed, as a normal cultural of our custom, to start with a word of prayer. Every celebration that we have. Koe ka whangamari e koe ni, kore kamata ake tau prokalama, o e whiawhini a lot. Koe whatongia koe ia, kore atu ki whawhikapao o kene tiwen, ka tāki mai o, ka tāki tau rou, i se prokalama o lotu, kamata o tau whātoanga whiwhia, i he whawhami fōkoe o whai, se isi, ka wāo mene. Bravo. O whakaatu he taramano whakao me ro. Ka e tānge te au kuri karamafua, i tūtōni ko whakakoloa ki anga, i e te whi. E spera atu e hiki koe ni, e whai e taulo. Ono no ano, koe kuma au he tuki kua, i lau e maalo he tu. Ke tala e te ngahi o wha, kia te au he kau katoa. Fiona to mau to mai ka kata te ko ko ka ni. Fiona ko ku fama ke ti ma ko mo maro. Io ko di mo mai. O ma do yo. Ko ya he kai te pau te ma mai. Ya mai na hi ko mai ta ni. Ke ko to ana ko to ma nā ke ia nea whio kuke e haoni, pēr te he pehea e pēa e whiona, o au he pāng nā rotai. Koe haoni e ki koe ha tupoa e he rofa kristiani, tupoa e he whanoa, tupoa e he whamereka maa e preanga. Mau whiwhiana, mau saione, nā mau whanau ngau ki hau whorofora. Ai tō e whakaloloto e hau whai whikau. Ai e whio whaki, ke hange e tofu pē, ko hau whai ki margolo. I kai tō e whakatātā ki hato e whahinga awha. Te mōni pēa ho mau kala noa, e awha hai ahoni, e whihia a kongkong. Koe awha e a whiona tu ma, pēa I hoa tu mau, o kui kai hatai nia, e whai pēa taumata la I hoa awha. Mea te kinau tō lōk wharara kia te koe. Mau whiwhia pē eiki, whai a hono whakahau ko I saioni, pēa mau whiwhia he kumooni pēa e kuna ke. Koe uroaki, tōtōni ia, koe uroaki, tāpuaki ia e tauta mai. Ke hoko e mari koe koto whiwhia. Hanga hori aki ai whamiri hono kotoa. Kai piki ki he uaiwhi. Koe mata I koroa.
Ko whakamuia hong family hea honi. Eiki kau kātoa mo. Kau koe he nono fō o whakawhai ko fua. I longa hamasiwa ke whakai me langina. Ke ka kātoa e whiwhia. Ko hoko ai vai koe wai ne hea honi. Mau whiwhia eiki koe hui koe walolo ko whai ho pangai. Sai oni pe ko maulama mai ni ki whakameite. Koe hui koe whau family fō o whai e senistea. Kai mai hoa koe. O koe kai ko hamea whai kufua. Pe hange koe sila i ko whai. I longa hamea. Ko whakahamu hei ho tua. O koe kai tangata. Ke ne toi whakamāpai. Ko tui. Ko tōka ki ai tēnā koe ni. Ki he. Family fō ko whatu ia ni. Pe ai tōku. E fua. Te hauko e amo whamamaruanga. O e family. O e siasi kai maa se roa. E ki e maurua ke koe. Koe hui koe o whahou. Koe hui koe mahi kuke kau ake o amo family. Mau i heni koe tōpe. Koe mau whahai e mau whiawhia. Koe au sia he o mātua koe ni. Ai a fōu. Ko hoko koe huspaniki. Ko hoko koe uaifi. E whawhtai ai ko mau. Ia o whewhkau kure. Koe maa ki nau toro e kau whewhkau i se honi. Maua whia maru wharemi koe ofa. Ko teo e pei toka e maa e whampi. Eke e mauru tuat kai koe whitarau. Ka tō hata una. I roa e hoi. Api fo o kua ranga i e audi. Ko mua ke maa mau i riari. Ke hopa ato e whakami o mo ke whanau maa mātoru. I a sisu raisi. O mau whamu i me. Mau whakau, i tāki a ngōru, ka mātau e tau whakamau e whiwhi. Ko tāpu ki ngā e tau katokoni, ka me te pere i wai hoi. Nā e toi nā i kāi ngā ka me whamiri e kuhe. Whahoko te koe ka whaki pōkalama te whiawhini i kāi ngā. Ko tōna homo i o ka me mau katokoni. Ko mua e whakatoa te ngā whakomea nera. E whakarerua a homo i o. E tau tūkua e whakamari koe ni. E tawhaki koe a e tangata mari. Alele ato e pōkalama rea koe ia. O ilo pe o mau ka mea tokoni i kāinga. Mo whawhanoa mai ki he tau pōkalama. Malo. To our non-Tongan speakers, the food has been blessed. And you may now proceed with your meal. However, we'll run some program through the evening. We'll now proceed with speeches given from both sides, the groom and the bride, throughout the evening. Following that, we'll have the ordinance of the cake. And we'll move on after that with our live performances towards the end of the night. So we ask that you sit back, relax, and enjoy the meal. Whakaonga pepa me he tangata tā mea, kāinga ki mo tolu koe kua mo whaki polokalama, tau olunga, whakamei te he tau ngahi polokalama whakawhiawhia, ke tala kei taimi mai ai ngahi whasi. O manatu pe, o tau koe tangata tā mea, kai koha robot, ke o mai pepe tā e pe taimi koe ia. O mi mo e ngahi whasi o tuku mai kei taimi ke whaihanga aue ki ai. I tau ngahi polokalama. Koe ai, sānes whamale mōre, o mai mua hangai whasi whakamāwhana kau whiwhine tā me mātanga, ka tau hoko atu ke tau ngahi polokalama rea, malo.
Yes.
whawhine, tau whiawhia. Hange ka lawa e pina ke si o to ofai a huni tangi. Koe tau whanonga e pōni, koe whanonga u loloa. Nā langu mahaki mawha whin motua ta pūwhanga whakatapu. Kei lahi veitai mi ki hawhau tau proklama whiawhia. Kei tōku mua ke whakato tau mahi whatongi area ki he whiawhini malo. Tapu ke awhia tuaha tau rotonga. Watapu ka te tawhakawhiri ka mātua lātū. Wale hoi ki. Paa te mareta kup. Tapu atu kia whisite wala tohangana. Ka wātoa. Watongi ai au. Tau i whanua. Watapu atu ki whaiwhikau pure. Ka maha e whaiwhikau. Watapu atu ki o whau. O mea mari o e aho. Watapu atu ki o mea mari o e aho ka se misi. Ka watai na ka maalo reini, ka watai. Watapu atu ki kai ngā. Roho halai walu. Kai ngā ukalala. Watapu atu ki kai ngā me puaponua hapaka. Watapu atu ki kai ngā. Ka pumana ia ka pepuyangan. Watapu atu ki kai ngā rotu. Kai ngā au whakatoa pe. Moe mahe ni. O mo mea mai a koeni. E tau whakairo ai. Ai family whakau. E koe whare whakau kolanga. I a koeni. Tuku pēa e whakawhitai ki o tua mafu. Uri mo whakatafoe e whanonga. Nea ngolahi no ngai pe au tā. Ai whakawhita. Nei kei wakape. Ai ki wakalau o taha. Whakatu o ta mātu ai. E tau whanonga ke aho whakakoroa koe. Koe aho whiawhia, koe aho tue mo mawawu. Na mōne tala noa sā me. Koe mea mo ui katoa pe universi kutau iai. E me tala ingea, koe mafu. Moe langi, koe tui langi. Ka koe o tua kutau o tuki ai. Pau toa wau. Whai whiawhia. I a koe ni ke whakamalo i atu koe. Ohi koe ngai whatongia. O lawa ni rei i a koe ni. Kai mai kainga. Me funga whanua. Kai pehe ki he kainga. Me wawau lahi. Wa malo ai vo ki he whaiwhikau pure. Nā mai kau whaiwhikau. I o mau whiawhia, e mau mea mai. I whakakato. Ai whatongia. Maoni. Mohono. Wahoko e whamiri whakau koe ni. I a koe ni. Wa malo ai vo ki ngai whamiri katoa pe. Ngai kainga ofo katoa pe. Tau kau whakataha e aho koe ni. Wau lawe i ko matau mua e aho mono whatongia. E ko korwa more atu ka paune aha tō whoki. Kai ke wheua mo whakau. Tuku peke ufua. Sio koe ke kolosi. Ko tau mo ui anga ia. Whai whiawhia ai e ni, taine lore indi. Ke tāi rei koe, unipola ka mākai ngā. O loto rei, ke lawa mai, ke takawha taha. He loto whare unipola ka mākai ngā. Ke maari e petahine.
Kuia i peta ki koloa. Me whai e, tango ai. Tau ai kiki, hamoa. Ngana e ki mo ngana tatafu. Ana i te ia e loto hinai a tuhanga ina. Ia ngana tatafu. Ia fuake ai ai ne ki koloa. Ngana. E kai te watu hakia, he kai mea pe au. E te watu ai kuika. Koe atu. Koe ki koloa ea se mista wa taina kei tahu mai. Tuk whakaolo me whakaistoria. Ai ki koloa koe ia koe ika. Kala tupua. Mea ngana tatafu. Tuku kei tahu pe se misi wa au mai ke ahoni. Ia koko ia komo ki koloa ke murau kauai. Hono wa, ku ai pore ai, se misi mono ki kainga. O paresi, o franse pe. Na hono wa, o hano ku hana o paresi. Konga e whakawhanua kovi, lahi e lotu ma lotu hiteni. Tena e whanonga e uak whaka ko tupou, ko tau pahau. I nau tani e lotu whakarisi ane. I toke lau whakaauhanga o tua aitori. Ka nau rio mea i ke afi ke whare tuihanga na, maruaki mai e whanua. Ka nau holomui. Nau pē, hoi kauto. Mohoniu, pa mohono kautangata. Ai he mai efo e hau nau toi whakatū tātū. Hoi kolo tau koini. Hoi otu resipe. Tō whalafola atu. Atu pō whākia tō a. A mō niu. Ha mea hoko. Ko mō wali uri pē ai. Lawa pē. Te ko tari a tō ani. O mau tukulolo. O mau lotu. Koe mau koloa pē ia. Koe lotu. Taine o reini. Koe au taki api tuku hau i palasi. Ko pāresi. E whakatonga koe ai fui whare whopoto ai. O pāresi. Koe whare au kainga tuihanga na, mono kainga. Nau whi whakamokamok, mea nau ki mamatapak, o nau whi tūhi. Pea ku kei tau hi mai he kainga wā mai ki he ngahia honi. Ai koloa ko iau whae pore. A pāresi, ai atu. Tai me ku tae atu o awe ia o ki palasi. Ano whatongia. Koe e ki fie ai o mea mai ao ni. O reini. Koe ki kolo lotu e. Lotu, ako, koe beautiful. Koe kolo talavo, koe tukunga ia. O kumauhange ai a pako. Ima amani. Alu holo he ngai whanua ko toa pē tupua. E iai ha ano i he whaitū ko toa pē, i he whanua pē, i he kolo ko toa pē. Au nofo mi ai o tari mi ai, e whai whatongi. Wa more atu. O fia pē lo reini. E ko uiro ko shootia ko. E au te ke whenga ki hanga o whakasotia e se misi. E ko au. Sotia ai. E tūpe, e maluia se mista o tā ina au whoka. O te ki toi whakaukau ke whoki ki eua. O osi maa wau. Te utau i koe hange ko whuakawa aho ni. Toki vete he mate. Koe o whalahi atu ka te mō tōru kāinga. Hei ai ha, mea koe ke mō whia māria he tantari upuai. Koe ngata ngāia. Ai ofa ko whai, peito lahi tai maai, family, no tari. O ki kau polo ai pauto, o ki kau polo ai ni. O te wewe, e kāinga o semisi, o e oho e kāinga, i nā whanua. O hui, nā whaia te wholau o hou, te wei pe oho. E whai e kutaki ai. Rewa maranga ka tau atu. Alo, sare se mai mo fai fase.
Makanan ng kopi. Pagkakilala ang hongkong tulumay. Tulumay sa taas ko ay kamay o kahit tulumay. Tulumay ang bebas ko rin sa tawang diyan. Pagkakilala ang hongkong ilang kapapangay at kapaki. Kamay ko yung kahit tulumay. Baro. Na ang mafaito ka, ako'y Umano ay kulupe, ika'y mamoheli ang atin. Ito ang asitika, petimayle, eko leumi mo, kemahinoy mo niya ofan. Fanunay ko si Tea, na akeipeni kekesiyo. Ui si opigo, mana iaka, tanulitaon. Kasi oto kahon, toho ko kakaingatan. Ko'y pawan niye whakamo'ui, ae ko whakamo'oni. Te upuke ke mauwa e tapalamesi. Ke whakamahino e o takoto. Aloha o whaana, kea o whake ke mamui. Ka uwhia a homoe po. Ke tawhailo aki, i he nana oe waka.
Malo bito kau fafine. Sangai tau mai fasi kau buka tau fia. Isau hangai kau le apuna ke kau frau ke hau e tau langa na fanua. Aho ni au e katoanga e kau puke ai he loto to oa. Pau kau toa holo to he o fa ku tonu. Pau kau toa ta fa ki ke alu sio ke toketa. Nang mari ko ni te tawang ia. Pamai le han hoko o fafungai. Ai tangata iki ai tahine Mario ahoni. Korbegelu fada punya fio ada hamai au punya fio pe me kiloa fada pat dia fotofili mai fana mo fama puna ho ei fada pat ko bun bola Fatongia, Vafunua. Tama fare mata pure. Pada pot ke ang fahu. Pada pot ke 5 kau pure. Vafunua. Kau mau 5 kau malolo, moha 5 kau mohalot, fatap mage he, hongome au anau aho, o mga tuungai tau hieni, hakuan, ada fatapu. Ngai yomo family semisi kai uma family lore ini behegi asola be mo havulang ko ge he pangai dalanga ta yo teu faituat da bo ko e feng mari ko ni fa fufunga ya dorea e me he tafa ki tamai ai fefine Mario a goin te ke fai ha fo ha re a go to mo afafta ni do yo lang wi go fa tau la maha e ta ngai mo wi te fa ka do i ki dau do lo ngo family te da wa mai ha mo meniti fa ko lo be ya malu pe hao aka to anga ho koin o mora be ko mea o gutala noa i pa ku ekea ka tu mo ke kini atu pe uhinga te fa ha ko anga e tala noa ko taha I he whanau ata e toko fitu. E guai e siana ina e whanofo ki he vei hala kore ilua. Te mea re ilua ki ata manu e tof. Te mea ata manu e tofa
Ia kau whana pe mo pokatau. E me ia kau whana. Ke ki mo tua koe ni. Nai tupu pe me iai. Ai whiwhine maari e aho koe ni. A more pehe koe historia ulo loa. Ka koe iku ki to mea no pe, kou lawe i pe, pangai. Uku hange koe rea e taulanga whangai e si. O ku tū mo whai la e ngahi whatongi a. Koe taha pe ni o e hako tangata. O motua ko ia, o kutupu pe me iai ai whiwhine mari. E na iai ahono tū whiwhine. Pe au tupu me iai ki motua ko ni whahoha atu. Pe ahoni ue rea kutaka, pe kau tau tu pe me itua. Pe me e pangai o whanongo. Ie ngahi tala noa. Pe maa whana hokuloto. E koe aho peo e ware ia tama. Koe honi. Ko hoko e ua koe taha. O manatu pe ki he ki tala noa. O ki ai e hala. O ku whakatoka, pe me he funga whanua, o ku ui, ko lakataha. Ko tala noa e halani, he kai bete te toi lava ki ta alu, toko ua he fo i hala. Ko pawege mumu ai toko taha, ai mui atu e toko taha. Ko tai me ku te hifo ai ki he tere a, e ko pau wha e tere a. Pe mohono ngai whainga ta a. Pe ilonga pe tangata tauke i he whanonga. I he hala koe ni. E hao ki he tawha ki he taha. Pe koe honi. O ku fia ho maulau maari e. Mo mauloto. Ka inga pe mo e whamiri o hafoka. Pe me funga whanua. Ko hui ko whiri ko whai he kaunanga koe ni. Ke mui. Pe hange pe ko tala noa ko kore whakamore atu ki halotu. Hake he maunga, hipo he te rea. Taine loreini. Mui pe ia se misi. O wia i me whaongenga i whakatalu e tala noa e whanuani. He korea o kutaka he funga whanua ku kehenga ea tongalahi. Kai fie wholaua i ki motu si koe ngo eua. Kono tala noa, koe tahi waua toluna e alua e tau whanua tonga. Koe fuafua whepaki a pe mo e timi a fisi. Pe koe ki motua pe me he funga whanua. Na iloa ko sone mama. Pe tangata ia na ne whai e tatao. Pe whaua e mano have a hiwani. He nea e kau toa ia tonga. Pe au kei whakatalu a. Se misi. Ho mau osi ngai. Pe ka pao iaha mau tō nou. Whakamore i ki mau tolo he kua ere e utaka e funga whanua. Taka sio hawhainga mea koe sio ai. Taka iaha taimi se misi ku ke whatonga i hohoa.
o si o pehe. Whaka more I he koe anga ia mau whanonga. Ka kono whakatoa he ahoni. Mun pola. O malo lahi atu. Ma ongo mau fia. Malari katoa ngā aho koeni. O tango e fi motua hok tu fefine. Ai fi de motua koe nuku whahu. O wha mai o ki i tātā ofi be. Ue ilo. Ka ke fu maa whana tō tua. O puri au me motua tamai koe ni na ni whai whoaki. Whakatoa e aho koe ni u whamalo atu ke o whamiri pa kou lawe i be. Whamalo atu ke tangata o Steveni. Talo e wholau mai a Loreini. Au mana hoa. Ho hau peo tau tu he api koe ni. Whamalo lahi atu. Mau tono no e mau whawhea ngai. E mau ki whini motua. O whamalo lahi atu. Whatongia. O tongia ngai whatongia koe ia. Peke tangata ko punou. O duhe ku mea maa punou pau tanga mti. Koe aho tapu whiunga bemo koe ko hiko whaiskau. I aho apongpongi. Ano whakatoa. No reini kai umaa se mis. Watau ange be. Koe whanau au whai. O hange koe rea kuo whakahoko. E kai be aha taimi lo reini te ke mua ai he huspani di. Pe koutui be. Na ke toko to pe o whakaongo. I he whana mea. E mo i kari loa. Ne whakahoko ke te koe. E aha aho. O ke loto mamahi. Kai aha aho. Whainga tā ia. Kāda ki pehe mama mo e hoko ia. E kua whakamau e aho koeni. Pea mo whakamooni. Ki e pepa maa. Toki vete ki pe. Pea me pure e kai hamai. O whalahi atu ko mo whamiri. Whawhawhanga ia. Whawhawhanga ia tua. Afoka. Tafakula kai o maa hama. Pega man mua. E mo i tā inga i fui doa. Ma wawhara e koe. Haon mu e whai mo whiri. Kati mau kere pape ni tonga. Di mau kere kau pele hato holo. Isa fito kaya. Famo. Naya yang fatomina. O family. Di mau kere. Orang dia dua mafi. Toka ino limo ai ni berino. Te mori o fa. O hange ko mea o fai. Ono hulu ke te kau tonu. E nana e te kau. Reini. O ofa. O wikai taanga ia kai. O mau ofa lahi atu. E moi family. Rewe malanga te tawat. Oh, debat. Holo pe mea Hawaii. Tādai whewhikau pūre o e vai whanua.
tupe mua ke u whamalmala te hai tala whaitapu ko a whaki. Kamata ke tapo kalama o i whia whini. Ka te tupe koe talango fua a whaifakau. Hange koe nā kulawe ki ai he koe lao koulai au he vani. A pia whaifatongia. Pia ko tuku mai ke u whaifatongia rea. A ta whaaki whae a tangata mari. O koula dei o pia kau tangata totonu ke nau whaifatongia ko ia. O lau ia ko hokoloa pia mhokonu. O waka i he waka o talango fua. Koe ke wilo pe te utu me i whehe a hoi. Tuku pe mua ke tā atu hamape. Pia toki mahino ki ai e sea te wholau. Pia moi whanonga au pia i ai whakahoha a. Ngana tatafu. Me lawe ki ai a muni pola. Hono whoha hikure o hawe atu hangana. Maria hikure o tu hangana. Pia mo unga tea koe ofefine ia o walu pia me utulau. Ona whanau i ai a whita puku. Maria whita puku. Pia moe alo o lau whitonga. O whiwhine ia tui tonga. Ko whatawhehi o la paha. Ona whanau i ai a honaongo alo e toko ua. Ko riu whau tui hangana. Pia mo tāni tua koe tui hangana. Nai Maria riu whau pia mo hurita. Ko tua whiwhine ia. O uluka alala. Ona whanau i ai. Ai whiwhine. Ko whiwhita wawau. Nai Maria whiwhita wawau. Pia mo te vita unga. Ko e alo ia tau whahau te polo aki. Ona whanau i ai a fuspala. Maria fuspala pia mo siao stou tai tui perehake. Na i loa ko sulunga. Ona whanau i ai a siao stu po ua. Ko eiki a kuin salote. Te hea ua riu whau. O maari ki he kolo tau ko pea. Na mo e tua whiwhine. O yongo helo i kolo tau o tā kaipa mo whae. Ko purei langi te. Ona whanau i ai. Ala tai maumi. Pea mo whihoka mana wahe tau. Ai maari ala tai maumi. Pea mo o whiwhine lahi o tui tufu. Me e wei ki ko salote. Ona whanau i ai a mo tamai whiwhine toko ua. Na lahi a ate. Pea hoko ia meresiu. Whanau e ate a seini. Pea whanau e seini. A egno pere tui whakano i he taimini. Kai maari a meresiu. Ki matai ka wawau. Pea mo e tangatai whaiwhekau ko te vita lātu. Ona whanau i ai. Ai kau tangata e toko tolu. Ko e lahi ko manu e waha. Nai whakanofo ia ko hawe atu i hangana. Ko manu e waha ko ia ko e lahi tahai hene whanau. Ko tae tuna ula. Pea hoko ai a sione ki e te au. Ko e eiki a hawe atu i hangana i he taimini. Pea sisi. A tākai mo whae. Ko e tangata eiki a purei. Taka hoko mai ai a turi whatawhehi. Mi a hono whohaini ko simi. Pea hono whohaini whai whatongia i he whae huki. Ko e te hina o manu e waha. Ko tui ne au. Ana e whanau i e tui ne au. Amerika toka kala mo ofisi. Tupu ai mo tua koe nu whaho atu. Pea si he tua tui ne au. A se mi stau fo o kuhene a hono fo ko fret. La dei fo kuhene tu ane a whine ki ko whai whakau mālolo so sai a tua tangeta tau lātu. Ka kuone tuku mai e whatongi a ke u whai. Kai ke uhinga e whai whakau mālolo i a whai whakau ke mālolo a he mea katoa pe a whamiri. Ka kou la vei pe u hange ko taanga a tui mala. O ka kafo ai loto, ko i hānai hana whaito. Ko e whatongia ko tuku mai ke whai e rea he whae. Ka ko peito. Tupua peito i a whinau. Tupa whinau i a seinsia. Tupa seinsia i a kaloni. Tupa kaloni i a mereika. Tupa mereika i a siope ko e tangata.
Ko tu fe fine o si o be ko nai ko sini. Whanau e nai ko sini a fusi. Whanau e fusi a sisfa. Whanau e sisfa mene katoka kala mo ofisi. Whanau e mutu a koni whakahoat ko ene. Mo mea iangi hau eiki. Ta whaaki a pure i o ko tupu e fe fine. Ta pāki a peito o ko tupu e fe fine. Ka kona pui a te au he ahon. Ka kou lau ko koloa. Pe te urea peo whakatatau ke whatongia ko tuku mai ke urea whafofonga i e whae. Pe a koe ku whakahoha e ahoni. Te whakahoha e ta whaaki a whae. Whaifkau whamremore pe ka whalalo toa pia tu he wholofola. Ko e tawhia nei whaaki e si hova talu me he kamata. Nai ua pe ki whahinga o tangata. Tawhia ulua ki, ko e fua e mana wā ki hau e ki whawhine. Tawhia hona wā, ko e kere kere ke tauhi e tangata. Talanoa kia e ua ki tui, ua taha o vesi, ki tui ko e ni ko e hapi. E ne manu ki e kere kere o ne pote. Pe ane whainga ke ne mau kā e kere kere. Whainga ke ne hanga totongi paanga. Pe ane kore kere kere, pe a tari e ne pote. E hau haua si hova, ke u fuaki e kola atu whakaholo i whakatamai. Hau eik moi ka inga. Ka pāu hau haua si hova, i he tau mau e hala aki, ai kere kere. Hua noa ai e tawhia am hau inga, na e tuku mai ke te koe pe mua au ke te tau. Koe whanau. Loreini, koe na e hutama. Nā ku whakaoloa he kari loa. Nā ku reirehi he kari whawhana. Nā ku puke mau i he kari māwhana. Ke tauhi ho whatongia ki a si ho wā. He koe tawhia na e whuaki mai ke te au. Ke u whaia. Nā ku āwe ki he lau tohi whasāpate. Nā ku āwe ki he potu ngāwe, ke polokalama pu ngāi talavo. Nā ku haia ki hana tā wala ai lau tūpea moi whonua. Kono hinga e ai e aho peheni. Ko ahoni, ko luwa atu lorini. Hoko atu e koe. He ko hoko e utama. Ko fuakawa. Ko hoko ko whaanga. Kau tāla e whakaukau. Ki he whakauhaa nei whai e one mato. Ki ki hala i he whakawhonua o ku whasi. Toki mahino ka te au. O ku ea hala i maamani o ku whasi. I koe hala pe mate o ku whasi. Mea pango na ke ave na ku ke hanga palani ke ave utama ke whawhonua o tamate i ai. E kou lawe, hei kai hawa misi heki hala ko ia. Se misi, koe kurea ki te koe rea e whae. O whatatau ki hakonaki na e whae e paula ki e te so. Ofa ho mari, o hange koe ofa i e sisu a hamo siasi. Ko ku ngalu tuku eni kia te koe he ahoni. Ko lava haku whatongia. Tauhi ho fuakama. Tauhi ke tai ngata. Koe ke te hawhai ako le reia se misi. Ka ko si ope. Ke tau anga ho whae he tauhi ho tangata eki. Mui he hala ko ia. Whatau angi e whai tāpu ina ki mua si hova. I he whau whamiri pa me langa whare o whai. Me he ahoni. O au ke aho e toki hapai mate o vete ki ai ki mua. Levereva malanga kau tatau atu. Kata ki mai mua e rea whawhawhonga koi a ta whaakwhae a tahine mari. Ke lawa ngai whatongi au au koi au rea. Ka tau hoko atu ki he tau au au koi au e keke. Pea mo e tau ngahi polo kalama whakame i te. Mahalo. Ese es el ataque, me funda,
Kalau. Kai mo ka fighter ke kata mai ho mata boleh ke. Halo. Eu ufang pada ini. Ketua Kepala Umar lagi ikut. Mulai itu belah baik ahli India. Itu keu baik ahli orang orang di apa Ini ko na ini kuya kada ko Solomon ko Solomon ko pokala ayah ayah di pamopuna sias lepa kupu ya al katabe kano itu wasai ko kolori ini pae ko ini kano kopi kami ko ini kopi namanya ini mama ko saya sebagai kundi nane Pare ia mau temare mana kopi buko pai ko buo siu sa de bei kone de mo i no ke fut ku bei kolong apa o sini o i tong o la i tong la video de yo karena nak bawa deh bukan jiwa ya mai ya la video de yo de ino pot jadi ino ke foto berkaitan dengan mana ini ai hoi pu vì vậy phải la video de yo mình là ba thì thôi mà saiแต่ละฝ่ายได้ว่าlàm việc gì khôngแบบthì nó phải có aspect của bản đồ thì lại có cái của bản để mai cái là aspect của bản đồ thì nhiều một tổ tăng vui lúc có một khi rồi tua khi này có một thứ mà một điều tăng kia là để đi là một quan trọng rồi được phải đấy là để cúp một tổ tăng và Lucian có một cái là làm như này quy rồi để cúp quy đó quy sao der Saispuk, der Schaustupakpuk, der Schaustupakpuk, eigentlich mau dia ini saya mau tahu ini dia apa yang tahu supaya semua nabi dia bilang ya itu quên cả mắt này hồi của bắc thế nó mà vì tông mà phải vì khi để làm vì tông mà để phun nó mà nó ăn bài thì là bằng nó vì tông này thì nó là bằng cái này thì cao nếu vậy thì cầu phải phá thì nào mua của các bạn ôm hay
Labi dia beyong dari orang orang. Kerana apa kau tak boleh lapar itu mah? Kau tahu. Nawar kalau nak nomai kau nak ikan. Dia tahu firman dia labi dia beyong. Kalau tak ada, orang kita pupuk dalam hidup. Dalam kiai pupuk malat mau hen, kiai. Oleh itu, tak harus kau ikut. Kalau ini mau kiai, ikut. Kalau kita ada ini, kalau kita ada itu kalau mari kita pamit, bukan ada pun. Jadi kalau mari kalau kita ada ini, kalau kita ada kita mau apa panau, kemana kita lagi pengaruhi malah kita buat. Pokok malah kasih kau, tak mau tohon, alute malah kasih kau. Jadi pokok lama kita nak. Yang ada baik di nak ekspor, pokok himo nak tapi, malah tak pokok malah tak mau hen, kan pokok himo, malah. Kau ini himo tu pokok. Kau kau jangan ada, jangan itu. Gunakan dan awal. Kahit mau di luar, malat mau serius, mau kalah. Mau main kalau ini. Kau tengah nak buat ini, tidak. Malah mau diabdi, dia mau ingat. Tapi belajar, yang ini dia masih pakai apa tidak? Kodui, malah mau malah. Kalau mereka ini museis, ulangnya mahal museis. Karena kita museis maaf kalau kau sendiri. Kan lo nak dia kau mungkin hostok. Kamu tak boleh main mohon buat. Kau kita ni main mohon buat. Seis. Poi riempio abbiamo questa carriera sia di musica. Pemain tinggi mek Apollo boleh di Palero. Kalau nggak tahu dia, nggak tahu air mau dia itu tak. Kalau we ostente dia, significa poder quedar y fare. Kalau tahu dia que ya yang lain nak pokok di batu pokok, que nak ramai sesi, ramai family, nak rasa. Di Palero. Jadi, boleh ketika no dia bakal my family itu berbeda. Kalau kita tahu, saya semua dah bebas. Kemaafan anda, dah orang yang apa ini, kafai kita faham IKK. Halo.
Mahalo dito ka Fasile. Mahalo bubu ke tau fia. Abu pe ke tau to atu ki lolo to. Wai fo ke mau ta la fai fikau. Me ha no muito apu ko ta la mo fakakai. Tai ni ko ma fa nai kai nga be fai re ma vai. Pe pe re ba ka fo fine. Seu que no foa aya afeke kutu pai pose. Ka goia ko manava si ina langu wifi mai pose. Ka sio tau ka to nga ki ne a kui ka to. Fa ka mari ko ni te la wange me ka fine ke fa ka to na fa tongia ki he wa we keke o me amari. Ko ia ka fine mo ka tak. O ta do mai ke fa ka to fa tongia ko ni. Ka hele o wa keke ko ia me amari. Tau hoka tu lewa ke tau mai pro kalama fa me ite o aho. Komre bore be ko la me ite ko api tai mi ko ya ngai pro kalama bawa klesa pongpongi. Mo ka ta ki pe. O fa o ke
Kau po uri. Pea kuia e tāla he api. Ko whanakawa i hano. O pehe si maile a te volo. Kau po uri pea ne ulo. Tala noa mai hono lanu e ono. Le o ai e taula ko manakoto. Pea koi ai kau whiwhine. Pea mehe maile a te volo. O tātou mai ke whakato tau whatongia. Whamare mōre. Kau whiwhine pea mehe whunga pea moi mō unga talau. Tu hatu ke whangamani e nio ki mō tōru. Ki mō ulu ki mō tōru. He koe kamata e nia hau mō ulu a mō tōru. O whātu se nisi ka mālo rein. Mālo. Uwak whakawhai ate mo mea mari mo kātaki. Ko rea te whawhai ke mo kātaki mai ki o mo keke. Ke tofi o mo keke pia toki whakakato hona uoua, ai hona uoua, hona whatongia. Mo mea mari mo kātaki mai.
Bravo. Ngi fa mari ko ni tau tu ko ke family ke fa ya au. Fa ta ta mo mi amari. Fa ta ki na ko ko ya ko kamata na ngau di Facebook ka fa ko kamata na patong ya tai mi fa mo tu ya tu di Facebook ka ke la me kai nga me kai ta pa ke. Ka ta ki ko ga hi ata te ki tu wa tu. Jika kita mau berlalang pelari,
Thank you.
tu hulabai kau makai yang pada yang baik kau semua yang konggi pamai kau faham apa tu yang faham ai tahu ni bagi fakata tu orang fatungnya kamu nak uang ke kalau Iya, kan. Tak mau buat apa ya, dua yang tahu apa kan? Ada kata que mata fonua, aspel, carnival fotofilm. Temo ho eki Muhammad Apuli. Fogi ki kau fai kau ko tope. Mohalo. Ada fakatap. Ke mehitang ai. Oi ahoni o me mali o mau. O tau ka to ang sisia. Oktoa mau loto si fa masiva alo leini tak mau lele mai pe ko ni ki fa mau fatungia tu ma pe mau ofa alo leini ni tang fu ka te mau e ka te mau fi wai le fa tak mo same fa fitai ka si ho mau lau mali mo ye ko to be ko te mau tolu Fafitai kono kwa fa ma bo ma oni oni. Fafitai ke so ba ma la ma ni. Pe wa nang hal ene nga hia o fa fuate. O pe ai to o mo fi ma lo. Aki ma to lo fa e ma si. Ka ko ma ko lo ai SMS. E ma wa ka ya tu ki te ko mo family. O mo o fa ki ma to he a ko ni. Ka ma mana tu ki hela wa fola. Ni orang mama masih bang. Kau boleh tak lama ye fola. Orang nak kemai yang masih bang. Jadi anak balok yo tu kuat. Kau mea kau mau veke pa mau pole. Pa mau fie pa mau fie ni apa ini. Kau hibe kau eko sis kalais. Ini no fo ia eta ngai mui. Kau pehe ai ofa tu. Que te mua semis pemolo lei tawataina ko fatongia ai fa e o que alo lei ni e a ko ni ko ra ke o kuhikia mai ho eki ka ko fa ka kule o ko ngawi Mata fonua, aspel, carnival, filho. Tá, fácil. Fica aqui, é? Bom, que é aí. Enak lah, kau kayak mau santai.
kaya may tanga sa emisi. Tapaita. Lotaki. O higa kia. Ay fifa. Kalau pao, kamu lu lagi, alam lima, mau katutin. Susana tau ke aho. O higa kia fi fatfa. Fala paongo. Pamolu wa ke launima. Dah pas. Tau hoko ki ai. Ko ki moenga mole o lole ni. Tafis. Ko moenga mole o lole ni. Bala mali. Lamor mole a. E raki wi a te bala. Ko bala mali o lole ni. Pengat lawan lima, kia yang sifat fa. Balakai, fuatanga, toka hongoful, kamono kietong. Balasapate, fuatanga, kamono kietong. Pagkakato ifatonia
Fatong ya halo koko ko mohenga mole o lo leini. Ko fala pao e tol. Launima. Formulu ake launima. Beki aki ai fi fatfa. Matema atoma tue ahoreni o fakatete. E kulangi taua hono finangalo. E matema atoma iholoto. Mapulei tawataina. Pai patonia, apa pai alo ni ke fiafini. O falaya.
Marie, si whangai ko ali patata mo taulanga whare mei. Si api e ko paki mo to I o tua ia mala elahi. O kutoka ia tau pa o pe mo mana ia a whatawhehi o la paha. A whiwhita puku pe mo whatawhehi o la paha. Mo e fuhei lala ko fuspala. Mo e whisi I niu o loto haangana. Ko tala ia si kainga. E me fu maka ka whare unga whiwhikau. Itu mo whakatoa tua hana whatongi a malo. Kau le pede un paga mas kata. Posso doar aqui? Kaya tabo ko sa kamali ko ini. E para fofora ya. Ai patongia. Si fa fae masiva. A semista wa taina. Dengan ke pengahok patongia. Yo tomo fahat pingoa. Kau pingoa. Kau si udah lolo kekala. Latu tuita. Tau ki apa? Tau ki dia tahu. Tau ki eweki. Tau ki batai kabalau. Be afoki mai ki fumaka ko fele unga. Koe patongia e keke a. Se me está ataina. Patumake keke a se me está ataina. O kuhiki e mahono me hektanga. Kota baita. Tau ataina. Lota. O kuhiki e. E fala para o tomo kubieta. Fala para o kubieta. Fala para o te kubibadita. Eta. Ao biaki. É naki fatu mal. E aqui é tão a fatu fa. O kuhiki é mahono mekta na tabaita. Tawata ina lota. Dai bahas.
Aunque más me voy a dar una Cualquier que no va, cualquier que ya está secado, nadie falla el wow, voy a poner. Toma esta foto a fotofilm. O que aqui aí fala palma ou tudo. A ofia aqui o atana toca o adoa. Que aqui é toma satisfá. O aqui é mais faz carro. Bata foto a fotofilm. Kosusan laki-laki tau kei ako o kuhiki akia ai fala paamo ua kokumi aofi akia ai fuatanga toka ua toa kia akia ai fatua marere o akia ngai mehektanga o lole ini Susana laki-laki tau kei ako Koi fala, uang opumi, makabolu aki, aku atana tahu makulu, kia tona, so aki ya, mai fai fekau, konau aku sini, nak ada saya, oh wow, seperti anak, pau kami, oh, aku, dia malu. Kule
Te waka to ate ku patonia hoko. Koe bala mari o se mista wataita. Koe ngatu whatu walu. Ke te atia e ke tonga whatuwha. Tā mai whasi. Perbuatan atau kawan lah, jadi aja dia dong apa-apa. Koe balakayo, se mista wataita. Perbuatan atau kamu furu, kia patua malere. Aku
whafiku ena ke tuku e tikai te ke ngalo koe i he kumanatu Malo. Fai anga oe lau kau Malo. Mato o ngaku Mabalawan si kau kafin yang tahi. Maka kau mafarumnya. Ada yang terkau. Semua refai mau mari makamutu. Yang itu hono awak. Dia mana tu kita lagi kimui. Uhiako ko hafe ba pe mokotu. Ka ko te hina ya ri fau atando a koi. Tu poia iskeri, tu poia Paula, tu poia Sekon Maria ba mo kolonga tata, tu poia waside tu a koi. Mau hika pe ba me ha ama mo Maria fa mo tu o fai pe ha fe ba mo kotu Maria ko ya. Ta pe ya ko Maria fa mo. Ta vai pe a fi ai, e ka to ama ya koi. Kahili be fe fas ko ni ta ma DJ te tau hoka ke tau mai programa fa me ite o aho. Te tau lu mai ai fahu ai tamasi mali. O tau lu au akia kamata ke tau programa fa me ite o fa fini. Ko ai sales como mo le tai ma fe fas. Tau hibe tau ma fana ka teu mai tau lu nga. Fa ko ia tau to na. Na tau fa me ite malo. Teu kole ke uhufa ngatu e ngā whakatapu kotoa pe kua muaki e hawhangani. Kai atamu aki e whine motu atu ani ke whakahoko atu a e ki I whakawhiewhia mei he mehitanga o se mista wataina tā pai talo taki o kune si ilele mai me tonga. O kune whakautua pe tonga. Tahe me he, vai me he. Se mista o taina. O kune kakao mai. Ko ofa. Ne o ene masiwa. Tuku hasia I tonga. Ka kulanga pe au. Koe aho. Oe malato ki api. Ke tupu anga, nā mau tu tupu ai, ke loto vale masiva. Koe aho ani a koe ne langa mai. E tupu anga nā mau tu tupu ai. Toki si tāpai tāen, o koe ne heni pe. Ne anga pe ki peni kapa, koe ne mau. Ki I paanga tāwhe, se mista wa taina, ka taki mai. Hui ai teki. Te tau olonga tāpai tā, ko ki I whainga mārie pe a honi. Ka ke toki totolo a pongi. Ka taki mai se mistai tawa taina, ka pao ku whainga mārie pe a moho waifi, lo leini, mo lava loa mai, makai atu, ai ka inga me motu, ko e whakalahi eni ki ho tau whamili, pia mo tau ki tupu anga me motu. Ko ke o mai, ai whiwhine he ahoni ko lo leini,
tau ataina koe whakalahi mai ke te tau tolu. Pea au ku tari lelei e tau ki loto whale. Ai aho ofa anga he ahoni. Ka tax te nisi o atu na ao ngatu ki ha. Ki fo i mā atu pō. Ki fo ki mo ia ki tonga. Koe mea lelei, ai mea koe vai haka, moe ofa, moe fe ofa ofani se misi. Ka taki mo a, pia mo ki tu anga se misi o atuia na whariki atu aki. Haki i feitu pe o kumofie whakamoko moko ki ai. Ka taki tā maha ki whasi kai mio e ka inga mei motu. Malo au pito.
Uaki e programa whameite o whia whini. Pangua te kore heni ka inga. I hea ke tau whangi pō kalama. O ku teu ke hoko mai. O hea te tau luka me ka hine mari te tau tukukua ke whake kato e taimi. Te pau e lava ke tau nita nou nou pe. Ko e si pe kai haa. Ke lava e tau mai pō kalama ke tau taimi o api api. E kua e rea au tā ka hiku mako whleu ngā. Koe tau māwai whakapeni weti he koe māwai kai toki eke. Pea koe ai o toe e tau proklama ki a pongpong. Whaamu pe ke tau lava ko toa pe he proklama e whia whini. Whakapau e whakamau nou i atu ho taimi i ho tau ngā whakamure more. Oua mua te kei te ngia a MC. Koe tau turi e tau taimi ki tau whare. E kui ai o proklama o whakamai a pongpongi. Whakapuro mau katake mau hoka to ai pe ai ki whakawhiawhia ai whangamoko puna se Mr. Watai na momere whina o ngā whakautua i e wheituoni e whanuani ko e whakawhiawhia pe ma ao se misika o ma a noleini i e whaamiri who o kumowhai i e ahoni o e longa i whanau e ni mau ilo ko koe se misika lahitaha i he whangamoko puna pe koe ahoni o kuke lea maawai mai ke te mautoro family ke mawahe kai hoko atu he kuke hanga e koe o poloka i ai whanau o kunau aluha ke o kuwhia mau ke hoko pe ai anga e whiri ai whanau ka koe ahoni o ata ngahi tawa atu toa pe au mautala monu atu ke te koe se Mr. Wataina kau pehe kia lolein tawataina matawang epeke e kikele ta poe kina mai homo ki family he kamata o kumawhai i ahoni o ofa Kataki taulunga koe ai whahu tahine mari i hoko mai i polokalama koe ni. Whamare mone pe ka whawhine ko lawe i pe o kumo whimau whahoko mo ngai polokalama e tau lava ko toa pe. Ko he wani pe o kusiri pāsi ki ai. Ko tau polokalama e hauni e tau lava ko toa pe. Malo.
Malo dito. Kung pamimula ito sa mga ito ka fafine. Tupe kapay sa naunawa, sa mga kalama, kita kita naunawa, ko at kita tayo ni. Mawilo ko kain na. Manuhi ay kata ki folo ah ko ia tene mau ko tayo ngata. Ya fe mau ko kata ki. Lo abe ke ta fe mori. Kata o nasi ke si ki la. O programa ya ta to ko programa ko hoko ke famei te ya ta hine fahu o ta hine mari. Kada ai te kai o si kai na me motu. Malo farau. Mau mau lepe. Kaya ta to gelah ni kata gihen to gelah si kai nga me ha to he kutala ko fodua. Si ka fa lah ki lotu. Ka kono fa to go hala au pitoia. Ko fodua lah ta ha ni ko mal family historia to ma ha no. Ya tala pe he ko he mal family ko tala bo hala au pitoia. Ko hinga mal family ko fa bo uli. Kore famole moleat. Pero kore ke hufanga I whakatapu ko osi hono whai. Katuku moa ke kore ani ke kitunga mātua koe ni ke wha umai ki veveko. Tata mai ki po.
na tupe. Ko atunga e kai ki ai haku. Kai na he fonoana. Ke fai e fatonia. Ko ala vale fa kita mai. Ho mai ai ta wolonga. Faktalai ke o tua he tau lama hao ko whai mai tau mo ui pea whakahoko rere ai ka atoa ngā Māori o e ahon. Wei o te nofo pa te whakakaukau ake manatu ke taanga ai la a kua unga whonua punsalo te nane pe te whotiri pa moi loso ngō e tapu o ku te nofoni pa moi whakaamuatu. Ke lawa e rire tu he riri whanea mo ne whaingata a ka te whai peha whini. He koe aho kulongolongo te golo pia mana i kai ko mo mea mai koe na ko si o mai a whangate e golo. He na aku nofo mis pia u whiwhiri ke whie mo te lono. Pia ka wha aku loto he wholua ka mama o kana i kai te ke lawa ke ngalo. Neo mo toko manomis. Koe ahon, ko ke tatau pa moe au o hiri ango. Te eki, ke whai eki whameite koe ni ko tō mua whahoko atuau. Hanga e koe ia ko mou lawe i. Ko lahi whau e fu hoko. Ai ngahi whamiri ko whamatala e loto whareni. Kau whakanau nau atu, tangata ik whai whekau. Tupu motolu ya iwi, tupu au ya atan. Pagaya ya lo tok toi tala ke fifiri. Ki hoku tupu anga takai ha ke tua fare. Kau toki o atu au tau ho. Famalo atu puno. Malo elote. Malo elote. Hena ke lote apa lote ke na panga. Te toka au ka wuka. Te ko toka meri no hea. Whine motu au whakaho haa. Ko buingoa. Ko susana tau ke a. Ko buingoa ko tu he to. I he passporti pa mok whanau i. Ko a wha whisimaka. Langi. Takai whala. Ke whanua koe tui ki ka nohu poro. Mo tangata whanofu ke hingoa ko haderu lahi. Pako e maki tama whiwhine eni o kui ngoa. Pako e maki ongo mo ko pūna eni. O kuna ingo. Lere mai he ahoni. Ko taange alore eni. Ke ulawa mai ke hene mani. Peneo olore ini, tegeri au kita, tegeri au ki uta, riki he bao, tegeri ofa be, he mata hau kutua ngadi. Whine motua ko eni pe moula ve, ki mata peta, he whanau tangata toko whitu, pe ko hau pe motunga ane ta, lava mai. Te whakakakato ai whatone ke tamai mate koeni. Pa koe ui, e kona ahani. Peto, malo loto. Ko toka meri no ko hiko loto. Ko loto a ko. Kage aha me ave mavivi. Ka malo ho lote. Ai lotu. Lote fola. Que toca merino que enfoque mi tua que lotor. O fa que fa. O tamasi como se lisi. O fa que na fofonga kotor. Tamai fa. Kai na kotor pe mala en. Fa more tu ho to no. Na firma o ero dei que ule mai e kai tento firma o me. Kata aku nggak mau offer, sini patu aku ini. Hek mau mai, kau puno
mo la langa mo ta ut ki la lo fu me ala kai la ya ta ko tu ko ni ta wa lunga o kai to ai ha to tek tek hem te fa ka ka to ku fa tong ya ka pom pom pe to ka ka to wa ya bi ka ko fa fa ta la ke o tu e lo tu le le to ke fai po o fa ke nai fa fo ma ko ta te ko ki mo tu pa pa ko ne o fo lai ko fo ke mai fa e ko a semis alo tau hi ko nga ke totolo ai e la ki pe ha he va ve ne tu ko nga ko mama hi hono tu i e pete ala la Papa tapi kada taniamo a ene pete kana la la Talamanowat, ya hawa pongpongi, tambah ofat, deve malanga kaptatawan. Fiat,
ko ia. Ko e tau kala mai ni pe heni kai. Tuku mua e kuongo a mea e tama u tangi mai. Tātai whawhekau koe ni o ke ai e whatongia o ku mo ua ki ai. Ka ku mune whakaamu ke whakaamu ka mo whakakato a ene o wha ki heo mea mari. Ke au mahu inga ia. Nō reini whamore more. Kua ke tū koe ho kāwhini māpa ko pūre au ke te kohe taimini. Whamore more, tuku mua ke whakakato a prokalama tākai whawhekau koe ni he koe ai whatongia o mo ua ki ai. Malo. Malo o kore ke o whakamalo atu i tala whatapo whanua melot. Tala ngata e tiki ka whaikitoa. Ka e ata ke whai atu ai ki i tauolunga koe. Koe mawhana peo e roto o ia. He koe ki i tangata mai ko hau ia mi maire a te volo. Pea mosio ka tolo ke. Whakataha ai pa moe paka ko whaneupa. Pea koe ki whanemotua koe ni koe ke tai ni whae tālunga e whoki a hui ka au. Nai hau pe koe neve ewa, pea maari koe a misipa tama e tāmua he ki tālunga. Koe e ofifine ni o Solomon e tiweki nai heni pe a te muitingi motolu mata whanua. Pea ko ngā au i tonga te tautoki watu pehe konferen sio ki ai ke ne ngā au e. O whakawhawhawha heni e ki tālunga koe ni, a Kilif, pea mo Vaiola, me Ewa, Pukotala, hāna mo whakakai. Koe uraki me aku kore pehe se mis leo mo ai masive siva ki silang ka mone rea ho tau whanua ko si e rere ai kai haa kai whai kata ke o mea mai o to o ki silang ko ni he aunga ke ke kore tae whasi Malo bito mahufay ka mali ni malangkay tawat. Malo whawhekau. Nea mai pe whawhekau pūre. Ko hau a tau a hosini. Pea mai whawhekau ki murini. Pea ko awe po se ene saisi koe hangeha anga. E kai ke toi aha kakai he motu ke ne whaamata i po se. Famalo a tēne ki he erisi a honi. Whakai kasio e tolonga tai ngata ni alofa. MC whamore more atu. Pea kokore whamore atu en peito pea moe family. Ko whautua he pea whamore more atu ko lere whanau ia. Ko au peeni moe ki mokopuna. Pea moe tahine whewhine. Lose sii, pia mo William mo Maria. O kokore whamore more atu koe ahoni foki
koe aho ia o tau whilongo aki ai. Kai ke toi whalolo au. Koe kore peke hufanga atu nai tala whatapu toa peku a whakia tini wheitu uni. Kai ke toi whalolo au ka aku piheni. Tuku pe mua ke whakatapu atu ki he tangatai ki whaifekau malolo. Whaifekau hatau la eki. Pea mok motoro ko toa pe mātanga. O whaake o whahu. Hange koe lau. Koe ki whawhiawhia koe ni. Me ki fuumaka ko alo. Hange koe lau ko more kakai nai whaikai whalala. Toi pe ai a Fiona. Ai o tau lotu ki ai koe maka lau kuola. MC, whamare more atu. Ki tungane koe. Pehe ki a Sales. Ka tatai mai. Koe ki i whasia koe no atu. Pea hange koe lau. Koe si i pe kai haa. Semisi. Ko kore ka koe ke halama mai ki loto. O atu e ki i tolai taha koe ni a losa si i. Sikai haa si i pea pehe ke aleta si i. Lisi atu si i. Koe mo whamore more kua pau peke lau e whangaki moko puna. O atu ia ke kamata aki. Na au ngātu ke family for all. Iyo koe mea pe i lo ia ki tau tolu. Kua pau te tau whio whaaki. Koe ka venga ia aha koe ni he tangata eiki. Koe ki veve au ngā koe. Kore atu ki he toko ua koe pure. Ka taki o atu tau ia taki. Ka venga. Ai o tau tonu ia te koe he taimi ki he taimi. Malo, kore a tai mai whasi. Mari! Go down! Uno!
Whakātua e pōkalama ko ia, te whakāwa atu ka inga. Tuku penua ke tau lere behe mita nou, te mo mita mo fua, heo kua pi api tau taini. Te hanga mai a pongpongi, te pono mawanga ki lesi. Ki hoa ka, mea te ka whaiwhikau, o teu a pōkalama ko ia ki a pongpongi. Ka hoko atu ki tau tau luma hama hoko malo. Kore ke ufanga e whaatapu ko se nga whaki. Kalangata ia te au o whai utua mamao atu. Kai atamu a ke whakahoko e ta olunga ko emi. Loreni, o ku ikai ke aha me ai mao whangamoku naha. Pea kai ke tuko a lelei. Koe oso singa maari e. Whiwhia pea Yasmita, Nancy a Fifita. Sione pusak chinia, Valentine. Ke na whai a ta olunga whakaosa. Pea ua na ngalo ki nga tolu ke alu pe ke te ahia mai ai api ko mate ake lotu malo. Ta ma fasi sika hema. Loreini ka tako ha o hu e pale o Yasmita. Ta saresi. Wa me taimi. Sia ko ka foa alo i talau. Ta toki whakao si atua he wike ka hau. Malo, ko taulunga hono ko taulunga e tahine mari. Ia whakamore more pe Lorraine, mahino mai e lahi ho kātaki. Nā kusiri i te au pe ku lahi ho kātaki. Uia. Eio, ta koe kua e te kau tā mea. Mo kātaki, koe hala whatawhehi ko furoa hono ke te i masa aresi ni hala whatawhehi. Koe ke te hala whatawhehi sa aresi. Koe loto kai anō koe aia sa aresi e taimini. Mone lau ka whimotua, te uasi esta day, this is today.
Mau mai ni kau tangata tame a ke ta fasiko ia tahine mari. Mahawi nga mo pe kau tangata ke tau fia pe. Tau fia pe mo tau himeri no ke ni ahena ho eki mo kau fai kau. Tari te kau tāmea. Whamana toa tu pihani whaka tangata iloa koe ko paula moi moi. Ta koe tau ngahi haka ko toa pe moe. Hae whenga sipinga o tau whai upu lai via ki mā mani lah. Tala koe koe ni tula whare he tahine Mali. Koe tangata e ni nanea koe sipi tau koe mate mātonga. Sai que tu é que vai. Ué, Suas. Vai que vai. Toque. Ué. Bem. Ué. Ué. Toque. Ahora. For
Ko e whaau e tangata eiki ko mafto ki hala tau whaahau. Tēnā e whakawhasi pē ia e se nisi. O tau lunga ia lo reini a hon. Tau tupa se nisi te eke ne whaau i ha whasi o purei ta mo fifita. A koe ni pure whaau e whasi o ha wheka. Whamalo atu. Ta koe toenga e mo ui a nofo maari a mo mea koe ni koe whau whasi pē ni sanuari ki tise. Maari, hoka kua sares.
Vitor Rey. Kamalo ati ka fine whakato proklama ko ia. E tau hoko mua ki proklama tau luma hono hoko malo.
malo. Malo vito fa malo atu, yo fa gato bo kala makaya. Ale mata pete tau taimi. Magos kore atu koe kawhaaki koe ni apurei, apeito piamo purei. Di mo tatali di mo toki oska atu e kau kata ngapa te whahau e kau kaipo kalama kau ngā. Tau tukuani kawhaaki koe lori ni ki whakakato na kaipo kalama. Mahi ngā e kata ngā kotoa pe ke fungania ke merino kainga. Kore pe ke o whangai he talamalu e whanua pe mai lotu. Nai kamata pe a tataki aki ki tau tolu, e tangata ek whai whekau i a koeni. A tāmua ki e whenimotu a tu a koeni, ke whakakakato o ku whatongi a, e pō koeni ki ongo mea maari o aho koeni. Pawhitai ki a Sihova a hoku lau maari e, pawhitai ki a Sihova, ko i ngā koe ne ofa furipe. Koe ki i taulunga koeni, ai ki i mokopuna koeni o tuu i loto. Taine e tā paita, te amo Susana Langlangi. Koe me a whabare heanga, ka koe vai haka wholalahi. Ko e ku vai haka ai pe, ke au, ki he taimi e laku ai e one si o toki po koe mata. Pea kua hufanga atu ai mata whanua. Koe ki i tunga e ki tahine. Pea mohono te ki, koe ki paanga pe e taha afe. Tahine pulei lante, se misi pa molei ni mo whamore more. Ui ngā te uwai haka pe au ka purei pa e kai ke utoe introtisi au, he kui kai ko hasola au ki Jerusalema. Kua mea i pe au e mata whanua o au ke fusiana pa e huki kona tanguku mai. O kore atu ke fusiana, totolo mai. He na e osia ko i koe molalanga he tūtuanga ka wā, ke ilo ho whato mia. Purei, ka oku si e koe masiwa, ka kau mai, ai ofa, ai kui se misi, me he kiwi, a boneta. Whanga whae, mo whanga whae tangata. Whae whainga kou whakaamu, kua momotu ho ngahi kapakau, ke uhanga o puna. O mai o ngahi mata men ki hen. Ka oku i kai ke lava, he kua ka mata ke mau kete. O kore whamore more a service. I kai ke toi ai ha mea e toi a te fine masiva, mo whanga whae tangata. La tai maumi me tonga tangi mai e wahanoa. Kou tala atu, mo nofo hena, te ulahi he ahoni, pea te upure pa o whai tuturi, pure lang te, ki i seni te taha koe. Taha afe koe, atu. Sorry atu. Ta koe taha afe ni mangeau, ui ngaka te mono mai ni mangeau maa. Purei, atu pea ka kai ke whiunga, hoku loto, atu au, mo e whanau, moho tunga ane whakaofa muna. Atu ke mau tolu kotoa. DJ, ko koe kotoa pe, whakakai poko tala, loto kai ano, popo, unu atu ke whariki, nga kai ke tala atu ke nofo e whala. Pea tō mai mo e whala, te tato e tō kere ki lalo mata whanua. Unu o tangutu he whariki, takai mai a ki to whaanga koe nā. Ke alu mo purei,
o whariki ake ai matapai peito. Leverewa malanga tahine paita kai kai, tōre reia fuafatongia. Hange koe lau koe finito e, koe osie, I love you all o whaata. Kalama koya, malo. Ke kau. Pavetai ki hau tua mafi, tau la mahao, tau lawe monuai, he aho wha koloa koe ni, ai maalari, e ongo mea maari ke aho koe ni. Ki mui ke whahoko atu ai whai whatongia o e whiak koe ni, te ua ki whakaha atu, si oto ki I whaunga, oku te tuai I he whiak koe ni. O hoku hingoa, ka rep tau whau, me he sira perua, fuma mana moui, o loto, hāteiko. O kui kai koe a whaao. O kui te taka I whala, ki he fuku hei ala kisi niu, o loto haangana. Sai te tau iu. Eritea, oku ke vai haka koe, kai o moe nia. Ke tamasi MC koe ni ko, fotu, moka fisi. Koe whina matu ani, moe whanau, moe whaa o puheni, koe tu anga maea o MC, mo ene whanau koto. Purei, kai kia harea e whiunga, he whai patongia I he whiawhi koe ni. Koe masiwa au, ka kuke mea I ke tahine purei. Koe mea katoa e whaamiri te urere,
te uhopo, te tautu he holo holo anga. Ko hui ke koe loto. Na amu whiri e pu hei lala o loto haangana. Ai au te lawe monu ai i he maalari o hoa koe ni. Pulei, ko tekteki o mga puna o kato mo ofisi e ke mea mai mua hui e whaiaki a o lau kau i he maalari o i aha koe ni. Pakoe ki lau bebe atu moria ke holo anga ai ho whakamuna. Koe masiwa au i kai aha mea mau. Koe keres mea eiki o tau lawe monu ai he hoa koe ni. Le rea malanga, kai ngā awha, kau tatau atu, kai whai si o tō whai whatongia o e kia whai. Holo pe matanga me aho e ki maka fai whekau. Kainga o lawe pe mo mea i koe whahinga o hei lala i tonga o kuua. Koe hei lala tangata pia mo hei lala whiwhine. Koe matalai hei lala tangata o kuia ko hei lala whiwhiniu. Pia ko hei lala whiwhine o kuia ko hei lala pulu. Koe whai whatongia ka arepi pia moritea ki whamiri e vai haka pia o kuia ko hei lala pulore. Kai ke, ta koe hei lala fo i lore. Halo, ta tuka whakamari koe ni, pa mai potu matala mou e siasi ke whakato ato na whatongia. Turo atu kuni pola, o hapakan. Tuko kore ke whakan kai whakatapu oso na whaki, ka tā mau ke whahoka tu e talunga,
o e potungau ak fastiane o pula o wilo kai lami. Ko fifia huni pola ko hiko e ho whanau tama ka koe foha o e siasi. Pe ko ho tutuni he ahoni loleini i ke lawa se mis ko huse pānini ko ho lawa e pe ai tau tupu ai lami ai kauifi mo e siasi mo e wahi whonua hana kotoa i ho mani ka misi. Tau fifia e huni pola. O kisi e mauivi ka koe fifia o mamau e au ki langi. I he whanau tama ko whakolaki he otua, i he siasi, ka se mis, pe whakaroleni, mau fifia kotoa ai. Hapea ki ofa te mamau, whakat ke te koe roleni. Ma se mis, he whamiri mau whai. Mau kore atu pe roleni. Tu ma se mis ke mau ki whai kawa he poni. Toki pure wa pongpongi. Toki poni mau kore tu mau ki whai kawa. O se mis, mai whanau. Kora ki DJ, tātau whasi, o kora ki he whanau, pefo ke siasi, ko tau taulonga pen, pefo ke ka wifi. Levre maa, o tatau atu. Siasi, kata itu kalama koya. Wakawa tu semis, ou ate ke whenga ke tāngata, ou ate ke hau pepe a ke kui. Koe na ko whai fua kawa, tala mo fua ke loreini. Koe si whai fua kawa te ke situa ko ke kukana mou ke siasi, tā whataha me koe ka loreini. Ke koe ne haa te loreini, te ka kitari na fua fua oa.
tulo watu ki e ho e ki kai pehe ki ha taura e ki pehe ki ha mata pule pe pehe foki ki o mea mari pe pehe foki ki famili hono kotoa o kutau lo nuku i he kolo koe ni i he hoa koe ni pehe foki ko fatu ki a siua mo kau folau me Nusila pia pe mo kau folau me Tonga pia pe mo motor kotoa pe ai family ko tatu hoto mafu semisi ke te sio i he whaka ofa ho aho semisi na aku oho vare he talange he taha ki a te au koko e ni kuke mari koe hui he pai ke toi whatarangi ha mea, ka koa hui au pai ke utari tālau. Koa hui a kok whanongo pe aku kou rere. Koe ke mai koe Mario CBC, koe whewhine mei whe, pia tala mai, koe whewhine ia me funga whonua. Isa, CBC, nā kurongo mohoku roto. Nai kai ke uhinga au, ke ueke, ko hai, mo hai. Nai uhinga pe e fie fia, he koe whewhine me nā whanua, o biai hono tala, pia biai hono historia. Pia kou pehe se misi, ko ho'o whiri mari koe number 1 ia. He kuke alo whiri mari, me he funga whonua, mea mata whonua mo me, koe kakai lotu, pia koe kakai nonga. Kou tui pe se misi, iai pe ahu e kai te ke mau, ha kiki a noreni. E fia pia ke nofo ia koe. Pea koe ai e ku fia. Loreini, whewhine monu ia koe. Ho hao mari mo semisi. Nā ku pehe au he kai toi aha tahai e tokanga ka semisi. Ko whase o pe ka semisi he i whi pao pe atu misi a lorere whakahoro ke mau hao hoa. Ka pau te ke wheti ai pe ta koe whakauria te tatohe o pe o kore ho mari. Kai whaka mālo te te koe, lore ini a honi, ho dai, mata konua, ai tangata me he loto haamana. Ko historia ai kakai tangata, o loto haamana, o kutaha pe, koe kakai tala mo fua. Koe kakai anga vai, i he mea kotoa pe. O kau rea o koe ni ka kui roi he kau whewhine koe ni kunau takai whala ki tangata ha ano. Unau ire na toru ea ngari rei e kau ha ano. O kui roi a e whai whi kau wes. Pea o kui roi a he kau wao tuu. Pea o kui roi a he kau kolo motua. Ka pau te mo eke motoro e historia o e kakai ha ano. Kai kia hataha ha ano e na talangata. Koe kakai tangata ha ano na anau tari koe. Na eke he kakai whewhine e ia. Pea o te moto e whakakau moto he kakai whewhine ha ano. Te koe kakai whewhine ha ano he tai mini o kulau aka fute pea kunau sapi. Koe kakai tangata, koe kakai ia tala mo fua. Whiwhita o mau whiewhia he ahoni ke mau rere mai. Koe ngai kui, koe whae, moho whamiri. Na ere atu pe mamai kui he taimi koe. Ko hano ia mo mui toa koe tupu pe ia mi kai ngā hawea. O kai hataha ia kehe. Ko kurei, ko whiwhita o kutaha pe. Pea ko kutau tolu mi haano mo mui toa o kutau taha pe. Kai te toi lau eo he historia. Kai te toi talatau ko hai au. Ne omo pe ne awe whine i te au ki wheitu kehe. Kani au neo mana awe ngai whae ia takai whala ke ngai koro kehe. Kahe i kai ngalo. Ai ki mata o tupanga. He kai ngalo ia he mau mana tu. O mau lau kau aku. Pea mau lau whewhine. Awa pena mau whanongo matau ki hamea me ha ano. Ka mau lau kau aku. Ia koe mai e whanau. Whamiri pe mo tolu mo ha ano kotoa pe iyo. Koe rea ia e ngahi kui. Kai ke hataha ke hei ai ha ano mumui toa koe whamiri pe. Pea koe ai o ko ofa lehe ka teki moa.
Whakatawangi pia wautala no monua tika te moa. Whakatawangi si o mo apso o koe api a lata ia e i o hange koe api pētani. Pe a kou whalala pia iau ki a te koe lo reini. Ura te mea ia kou fie fia. Pena kai te ongo iau te uha. Kone tārangi pe koe koe whiwhine mi nā whanua kou fie fia au ke uha. He kou ilo e au. Koe whiwhine koe te ke whakanonga i whamiri. Koe whiwhine koe te ke whakanonga i kau haano. Ke nau nofo taha pe ke lotu. Pia koe ai misi nofo maupe he mea koe na kuke i ai. Pia ke whenga rewa ke whai whekau. Koe hui e toi nonga i hongo nofo. Tala mai he puna ke ka ikai a koe a sisu he kai te ke mau e koe ha mea. If you get Jesus, you got everything. Koe ai ua whaka ki motoro hon kotoa pe, pia koe nung mau fia kotoa tau ha ano koe ni. Tangata TJ, tangata au whakalea, tangata au whaita, mau fia mau pe ke hong hamea tau ha ano ka mau rere mai, ke whakamahino ai kolo ho mau tuku ana. Pia koe korea, ki tuku hifo TJ mo mea, ka mula ka mai ki muangen ke tau ta'alunga. Koe ia pe, o whaka ki motoro, o whaka ki kainga kotoa pe kau heni he ahoni. Malo, God bless you. Malo abito, malo adelera. Kami mo rin pe tanay fefekau pule wahinga. Kuo lave ipe mahal ku mamahay tahi pe ku lave te whangaki unga. Kuo nufi hong pe ngai mo kalama whangaki unga na pe kuo ke whakakato. Ki whawa se tau ngā ua nufi awhiri. Whakatulou atu ki he talamaru e whanua pe molotu kai atamua mo au ke utongia ki whatongia o hoa koe ni. Se misi o ku mau whakatai peki he otua ke tataki, pamane tauhi, a tawa usia e aho koe ni ke whao whamiri fō. O ku ke osiloi pe
Na ke tupu hake i he loto whare o Paula Launga. Pana maulau pe koe taha he whanau. O ki kai hamea e mau. Ka mau i heni pe ke mau kau whakataha i he fia o e aho mau inga koe ni. Mooni pe ai MC he aho koe ni. Kai hoko atu ki fia mei motu, wha motu. Pe a kai mooni ne ki tupu hake o whanongo ai mari a haano mo muitoa koe mari family pe. Pe a ko fifita koe family, ko pulei koe family. O hange koe ngahi whakamatala timua. Ka koia o maukore heni ka pulei kene ka tapu mai o hui ane ki teki. Oe, ki fefine e ta'aluma koe moko puna ia la ota, tu fefine lahi ia o Paula. Koia pe mano. Ke koia ngai e tu waki ngai ahoni. Ngā loia koe whanonga waka pia nei kuin salote ki pangai pia whanonga pōpao mi pangai ki haano. O hange e koe rea e pau whini motua hene whanonga atu ki hewa ki vai koe rea. Tālu whanong tala mai vai koe rea whanonga atu ma whini motua pa mo sepi moriko me lausi. Whakasi osi si whanawhata e whini motua seuke. Viki mai e vai kore rea, ta koe koe ke puri hau tu mawa e hau tu he vai kore rea. Pe au pehe no viki haano i vea fini. Kai ke he anga fehe koe fia. Fai whekau pure. Hange kua nofo pe a fuahia, a peito pe a mo purei, i he mari family. Ka koe na mui pe ke hala, na iai fai whekau malolo a wesi nei tua koe. Ha koe o riu whau,
ko tui fua wawau. Whanau e pui fua wawau a te vita halayano. Whanau e te vita halayano a umatea pia mo whaluku. Whaluku e hona o whiwhine lahia tu pou o kumari pia mo sāwesti unuku afu pene ne whanau. Ka ko umatea na mani mo Samsoni manu pia mei vātu. Whanau ia ia lose ko e whae a meri a me. Ko e ahoni, ko e taulawe ki haa anō pia mo ore lao nau saimone. Alasi o kutua whiwhine wife. Tulong. I mua ke whakahoko atu patongia ko e ni, o ke whakahoko atu au. O au, o ope pine au o sāres tu wate, na e takai pala ia ki le ope pine o waha, i po ui. O ope pine ia te vita halayano me. Me, hano, o tu inu kuafe. Ka toa koe tu kuafe, pareni. O tu kuafe ka pare tau nga. O e ope fine ni. O e ki tu maane si o te kona. Pea ko hoku nei te kia kara hope hoku mai kia. Koe, kasi nga te kora ose. Koe ki tahi ne kone o ka oro nga. Na o leda ki ha ano kuafe maano. Na tuai Unione a muito a ano. Pea ko takai pala ki ha ano. Ai a mahalo pe o pali ni ben mo pali. Tangata patala no ku ka kimuli pinidao. Ko ni tamai ko kai tangata mo ni a uli tiwata. Pea kita hini ko ni na ko mai ni ha ano. Pa ele da ka no ale Hilahi taha koe ni ake, hilahi koe ni ake au. Ako no hingo aloto, ko te prafi a pare mei. Ko hingo aloto ia o. Taraha ano e. Tupou ko whē koe. Mea mai ki loto, o ke hui e pare, o e teke ki tahine koe ni. Kai ata ke whae ne talunga. Pea koe tuanga tau o lunga ki tahine koe ni. Te ke whai te riha ki ai, whai ata o patongia. Ma o whalahi atu kia koe, te kito tāna taha ake. Pa koe mau whetu tatu mo tupou, koe mau tamai, ko hono tu whewhine kui atu pou. Whai ne tamai. Whai a Solomone, io, kia koe. Ma koe piriamien koe ungo koha mau whamiri ko whena. Koe ne o tau tu koe. Koe. Pai ke whetu kui ate orunga. Kalau api dosi tak kau, kalau api cinta kau kilo pego tahu apa tapi itu tak. Tak tahu kita tahu kemana api yang tak saya. Mereka sih. Okey.
Malo atu ki Adonas, kau maamoala he whakato e whatongia ko ia. Leo ngō whatou mau pe i he tawhaaki o tamai i pia mui whae. Biai lea o taka he whanua atu pō mo hau eiki. Ka nei kai a whae, hei kai a tamai. Ko e whihalaki pe atu pōu, ko e ne whili ki nuku alofa. Leo ngō ko e kolo hau o whilimitea nuku alofa. Pe ko e tala he puna ke o whiwhere ai lo rei pia mui lo se. Ka inga, mo mea nuku alofa he tai mini, whiwhere ai nu tō he hala kotoa te nuku alofa kau sia inga. Neo ngau koe motua ha ano pia mo mui toa. Ka koe hala o ku hanga tonu. O koe te hala e holo mui. Ke hange koe hala holo mui ai pato. Koe ako nā ki a whaiwhikau a tangata iloa ko ia ko Martin Luther King. Nāne pehe ka pau mi kai te ke lava o puna. Pia ke lele. Ka pau mi kai te ke lava lele. Pia ke lue. Ka pau mi kai te ke lava lue. Pia ke totolo. Koe haa peho mea whai. Ngā unu peki mua. Ko ia e o mea mari, ko e moto ia e tau ngāwe ahoni, ngā unu peki mua. Tapu ke toi whaiha whoki pe hoa mui. Tau hoko atu ki he tau, pō kalama hon hoko. Ka koe e tofu pe e tau, mai pō kalama whakame i te, ka ko i te ngi awhe whine mātua. Ako whaamu peke whakahoko atu whaiwhikau, whanawhana masa aresi. Talaange o koe ke takau tahi talango fua i kau haa ano. He ku mawhae mau ki haa ano kau ma ulu kehe ki mau. Te au ku mahaa man he mari whaamili, o hange ko peito pia mawirian tua kuesi le tua koi. Aku mau haa o ku mau tolu hita whaako ia. La whanonga ki tonga he tau tolu ko he li pia nei whai mai ai tā noa whakahua e motua si he tangata i ko ki te one mai le mo ofisi. Ka mai ki te one ne te au fotu. Whamore more pēo i kai kong aia koe niki ho whakalanga ma mahi. Ne hau kau tangata pia me Europe, whae nau whikumi heni pia moe nau mea whakateknolosia, ko pehe koa koe kumi te golo. Pea kumi a tongani ko whanua na lahi taha e titi e ki nisi ni ko haa ano. Pea galani ki te one, koe nā tūla e te volo mā te koe mo ui. O kuko via e wha te volo mo ui ia. Nea o pehe wha te volo haa no, whai whikau, ka koe wha te volo mā te, pia koe nā anunga pe ia te volo mā te. Kore peke hufunga whakapu kai, e whahauka te ki whataungia koe ni. Koe tarua e hoko koe ni koe tarunga ia e tangata whau whamiri fo au he au ni. Se mista watai. Pea koe teki peke. Tulia. Koe se mista taina me ame piloto. Koe te ke tangata taulunga he pe whapineko se mista taina koe paanga e taha afe. Pea kukore atu ki hono mehe ki tanga ta paita tawa taina lo taki me amai ki o tō ate tekteki, o se mista o taina. Kai ka mea ma usifunga whae, se mista o taina. Koe mau sifunga osi e mo se mista o taina. Koe mau milo, koe mau osi e more ia. Koe koe a paita, mea mai o tō atu e tekteki o se mista o taina. Pea o atu mono tuanga, e whari ki aki ho peito. He koe tau osken mo se misto ata i naki mōre ia. Koe ia pe maro. Mo mai mo paspasi. Kai nga ke tangata mari.
Kai ke tonu e whakau le whakau e whasi honga hoko. Tuli he tangata mari se ni stawatangin na e whakato e whatongia ko ia. Ata whanua ku kau e mea mhaunga ia e motua ko e ni ko e ngā au e whanga historia. Pea whai aha mawakili pea mahono whekumi ke historia ko e ni o ha ano. Pea pehe to kua historia ko e kui amisi ko e tangata ko ke pueri fifita ko e lahia ke pueri a Paula ko e whohai o Paula se misi o kuia peito historia pehe ko ke pueri ko e tangata na whakatau katea pe nai maka hono iwi he ne kai ke loto ke iai hawhikau e tō noa hawhikau atu hanga nā e tō noa pe nai tō ki ai koloa he tu hanga nā api ko ia ko arei pata. Ko e whanga eni, ko e whamanatu ia ki whanga o hina i hamoa na ane tōnga pōa ki atu ki a ngana tatafu. Tu whahoro mai whamiri ko e ni e nau tauhi a api tu pua ko e ni ko arei pata o ku hake ai atu i ha ano pia ko ke pueri fifita ko e kui ia a se misi. Kau tangata ngau e ni, kau tangata na makamaka honau i vi i hono langa ai motu koe ni ko haana. Pea koe i ai rei o te ke whātua tamaki. Ngāta nei ko o steu ke pūre ta ke whai te riha ki ai. Pea koe hanga tangata ko toka teu whanongo ki he whakahoa nei whai he tangata i whai whikawa nei na teu i pe i e hota whāne o lotu. O tonu pe ai whiri e kuke whai.
Koe ai ka pau ke toi ai ha tau polokalama whame ite. Pea tuku mua ke whafoki e tau maue ke tangata i ki whaifakau pūre o i wahenga ke ne whakakato ai o wau e tau maue kātonga malari o e whiawhini. Kuia he kuia e whatongia pa mai ngā whakapongpongi koe ngahi mawa ke resi koe ia o mhawinga ia ka aina. Tuku atu hataimi ke kau tangata i ki whaifakau ke nau me atu o teu teu ke ngahi polokalama mawa ke resi koe ia pongpongi. Tangata i ki whaifakau malolo viliani tua koe o whatu. Oua nā tataka holoto he whakahua nai whai ane nai. Ko historia pe pa mōne lai puna ke ko pau pe ke tau tala mea kotoa pe. E ko i ku tala e ni ki hakovi pelere. O ku ia ato nai ku tau ngahi matawai. Ko loa ke tau fia pe ko historia ko i kai roi ia. Ma tuku mua ke whafoke toi ngai taimi ki he tangata i ki whaifakau pūre o i wahenga i vai whanua. Mata whanua whatawhiri ke ne whakato e tau ngā ue katoa ngā marari o e whiwhini. Malo. Tama mo afio e tua. Ia tau pakai mo atani. Tau me alnaina o mai ke hawani. Ranulani be afio ia tau pai. Goia ko kore ke hufanga mua e ngai hawa whakanoa pe. Ngai puka whanamare koe ni ke wātangi whanamara o. Nera koe kai ke osiki ai koroa o e honga kai whai bere, si bere nei haka e whai. Ura kiko whanamara o piko ki a huiua. Whanamara lai ki a huiua. Ka mwak mo toko toa pe ku mo whamasia. He te pire iro. A whalana rangi o i kātoa ngā rea honi. O hupolo ai no fō. Ka mau ai no fō. Ko ifo, ai ongo sia o mo whai. E mone aungi ai koroa o ongo sia. Ongo sia ki mautou, ka mau whainga maari ai ki mautou. Koia hei kai tuku noai uhiua, au māku tōko no pē. I he lilo na mo whai a tōma pō koe ni he ahoni. Ka mbeke au atu a e ope. O e langa mao o i whenua kene whiau o ngahi hori mo ngā toe na mo kakapa ki ai. He ngahi aho ko si tua ki ai. Pe na wausia i tumutumu o e hawani. Ko ka maro atu whaupunga e kumado o me. Ko mau e awhani, te huifo, te merie, te ngako, te mākona. Ko koroa ia, na mō sia e whami. Koloa, ko whamalo heni, ki MC, he ongi hei taki mamata la, ki ha ano na eke wira o ki hei. Kau tō kamu te pōni a honi no ke me a maari e ko pe tonu ke o tuhi momo mua he te pere MC ke o iro a ha ano. O tōka hoko area au MC ka nere mai a sepia. Os mahino. Mira ko hame os mahino. O reini na mo se mis. Te whiwhia koe ni ko ki mohua. Ko toa a ngahi. Prohana o e ahoni. Aho peria o e aka waku roa. O e aka waka, aka roa, apena. Whanonga aga e tangata i me taua e whono o e whorofora tua ki koe aho pene nā.
Ahoia, o wakwai, ai akaroa, o he tangata mo i whine, he koe mari ai tāmiri. O kai koe mari ano reini na mo se misi. Koe mari ia a manu moa, pe mo peito. Koe mari ia, ka mo whamiri o i siasi. Ko toa na he mea kato ko ia hingai e tau kato ka hani, o tau wherawa me i, he omi he o toa whainga mari ko ino whomai na semis, ka mo reini, ke whakaha ia e tau whetau aki i a honi. Ko whia kau pia ia he, waku e aroa, he mahu inga pia ho. Tu me mo ki whakalanga si kantri au, ko hui ko hana pia la mei, e tu whakaosa kongkong. Ke kau pe po malanga kongkong i te tu whakaosa pia ai, ka mo e whio ia kongkong. Ko whiwhika tawa nai na ko tamu ko e, ko no hingoa ko peito ki mua lahi. To whakea mo tau ha mo e ka harea ki hangana. Ko laki liu ka politikane ia ka whanua i tonga, a tangata ka uwhanua whikai, o ia i ilo ai ka kau whakalala o ka halauta i tau whanua. Mā kuna haka ia peito ki mua. Ko e tonga anga, o i sivio i na sine whanua, ka te hate mea i ki o tere. Tangata koi ko, Wimbola. Ko no whaama o peito, i whanau motu. Ko wini mora o tofu mana pā. Mo tau sio kehi a honi. Kei tupe ma whahe koe a kei na wini mora i mana pā koe o whanau motu. Hea no una, tangana re o ia. O i nase whanua. Ko pure i. Ko siska kawa mu mea te moino. Ka nei kai ki matawa i hei lawa, e ngei siso o kau pe a hangana i. Ka mālo me ki fwoi hei lawa, ke siska kawa i. Awa tuana. Hei lala puspala. Ko e tawa ia o no aho ia. Toki flaua ta whanawhehi, ki mui ia. Au pa peito o lau mai kia teo. Toki flaua te ki mui. Ki mu atu ai. Ai ki mui hei lawa kone ko loke. Mo waku atu ia ki au ki ai. Hano. Ki polo kalama ko ia. Ko lore i ni. Hafoka. Pea mo man mua. Kai ko tau mea e ua ia. Tau mea me kono mo. Tau mea ko ia. Na tu au me na tu ia e kai tau mea me ia. Mo wakuan mea kalo mea te maa. Ai polo kalama ia. Ko lore i ni na whanawa nai me lau te. Ko e konga. Tau wakuan mua ke lahia me halo ko ia. Ko lore i ni a me toha me ia. Toki ewa mea ki wama. O ngari poto ai a wama. He ewa ta o rei ni me toha. O to ia rakwa ko ia ko ia ke mahu. Ai polo kalama ko ia. He tane ka ia. E kei sina ea i te kuka hao koni kuka koni. E lo mea koni. Hokon mai te. Ko ewa ta o rei ni wama. E ko kono mo mo atu ko uhi. Ko mari ka mo ngan kamai. E wesha nai. Ma tau ni wesha kawa ka wesha. Hangai ka kia ko mai family. Ako ke. Kumo ka ngai o ki kalanga ka. Kamu ha umi. Na ma o be mo ni be msi. Ta ko me be ka o mea. Ko bongbongi. Me fai tau o tu a bongbongi. Bongbongi he ono ni ko te na wa mai ke ono bongbongi. Te me o malanga ko ia o sabate o me mari fai e ta. Ko ia o le moto o me ma bongbongi. Te be se mi se na mo lo le ni ko i pateta. Ta ma wa ka bongbongi, ta ma ma lo ia. Ta do ki tu be ia ko ta o be a bongbongi. Ko toa e ko ni mo na na. Te kai la pa na ua. Ai au tua tō ko whai mi langi, ko whakakoroa ki tau tau te pōni. Ko e whiawhia, ko e mea whakalangi ia. Ko e whoaki, ko e mea whakalangi ia. Te mu tau me, tau whiawhia, ko e tāpua kia ko omi he kua. O whakapau mai,
I hono whina ngalo, he tala mau koe ni mai whine mui koe. Ko lo reini me mo se mi si, ko hoku whokai, ko hoku ofe whine. I taimi lahi, se mi se mi kawa ka abe. Ko lo reini, ta koe na kusia ka lo reini i ke ua awhe he. Abe te ko, ta hima malu ni maa. Koe ki i leka whoka mo reini. Sio i hei pau hei, ta koe na kala reini so permis. I ta hima wa ki vai. Kita kai na kame ni hai ni wa ta hima. Program mai. Ta koe mai ni e le foro pe ho la mai. E he o me ani. I la ta wa. Ke ha ne ko mai koe ne ta me koe ne ta no ngai. Ka mi la ha pe ho mai ko. Ta koe no mari mani ko fala ki ai. Kaina, vai ho mo sia. Ko fai be o me ani ne fe uma be. Ho ko mana da se isi. Ka mo re ni vele ho mo. Dia ko se ni ko ko. Kita mo. Rua mas mas mo da mai ai ana fio. Ko ma mo to e. Ke tu ro. Ko ma mo to e. Ke me fra mama. Ko ma mo to e. Ke na i lo ki o na. Ke tau mai ai tuku. Al fere mo fafo. Ana me. O mo. Tau de hoa fio. Ko tu whara ki ai. An mo ui. An tau o koe mo tiri mui koe ni. E si kat whara o maari e o e honi. Koe mea fua. Ai koe mea whai koe kaisi. O koe mea fua se misi. O koe mea fua o reini. O mea fua a peito. Pere hafoka. Koe mea fua kaisi. O whawera ia he omi. E no roto koe ni. Ke kawhao maki. E tala woni mo whine mo hini ha honi. E mo whanonga whia maari e. E ho mau tau ki koe. Ke te ke tūre pe mua. Tā poa mai na roko tō pēko ni mau mo sia he honi. O whawera i atu. He mau ilo o ke mani mo i tala whao. Ko koe ni. Ko koe ni o tua kue whai e ni ne o piua. E whakaivia ki nā tōru he nai whenga keke he nai aha ko mau si tō ki ai. Ko koe nai whawhenga maari e nai whenga maari kato ko ia. Ke whai e oko aki e maro hi taha ko ke tuku ki whamiri koe ni. Ke koe a honi. Au whakawhoko toa lana ko koe pehe ia na ke whai a. Mau i kuna e honi e whio a honi. Mau whakawhoko toa pehe ko koe pehe. Na ke ome e mawhai mo hivi ko ia. Ke rek mau do katoa ke mau katoa na. I katoa ma mare a whina. Whina ke mau do ke honi. Tua ke whakaora ke mau do ke vai hara whanau anga. Ke tāo ka mela. Ke mawhio a whio. Ka koroa ke mau do ke pō whanau anga. Whai e mau whamuna mo bongi. A ke krese e ko si sukalai si mai. O whai kama whihera mare matani. Ke ni mau do ke tobe ia o te ngana. Amen. Now I whakasina ko ia tau ngāwe malari a ni kaina. Ko atu heni ai kore pa mea peito no me kau tangata ngai he tafu. E fu tokoni lahi au pito homo tokoni. Ki hero whakamāpo po tau horo ka pau te mou. Tō hamo i nasi he te ipire. Ko ena ko tāla e tau taimi ki a pongpongi e taha e whai whikau. E ko e lawa e tau ngāwe ki he tawhinika toi a pongpong. Ko e o kore atu mo lava mai he tau prohlama ko e a pongpongi. Whakakato e uak sāpate e o mea mari. Ko e tau kātoa ngā. Tau tutoko pia mo e ngāhi. Lere i kotoa pēnei mau hi te whini kāinga. Kai ke whai halau kafo. Ka tau lau mau pē lava. Whatau ane ke whai tau pulina ke tau tolu he ki. I ngahi mea kotoa pē o tau whai. Ke tau whoke o teu teu. Mo whakalau lau loto. Teu teu ho tau lau maali e ke mawa gresa pongpongi. Mo mea tua whatu.
Aja.